my Gorky Zygotic Mynci then, what he lad him, Jonathan, yeah? John, sorry, John. Here, I've missed a pop quiz, dim o bob. John, here, os aros ti'n mynd, reit. Dych chi wedi bod yn mynd ers pryd, ers mis... Ionawr, 91. Ydych chi, ydych chi, ydych chi, beth blwyddyn yn aner, jyst dros blwyddyn yn aner nawr, ie? Ia, o'n i'n mynd fel acoustic, fi a John acoustic, blwyddyn cyn i fyny. Jyst gwneud cneu, yn lot o cneu o'n rhain a'n islwm yn dweud. A wedyn dilydd ar ein ar gyfer bocys wedyn, ie? Ia. Wedyn, o'n i yn tymlo, o'n i, nes i clywed y stwff chi llynedd, a wedyn stwff, dych chi sgwennu mwy o stwff nawr, ma'n wedi dyblygu lot fwy. O'n i'n meddwl falle eleni, sy'ch chi'n ei fwy impact, ond beth chi'n meddwl sydd wedi digwydd? Achos chi yn gymharol boblogaidd, ond dwi'n cweith i digwydd to hwnna. Ie, yeah. Blacklisting efo. Chi gael eich blacklist o? Ie, di flac. Dyn barod? Ie, barod. Dyn barod. Dyn barod. Dyn barod. Dyn barod. Dyn barod. Dyn barod. Neu bod ni'n sy'n aros yn cymharol fach am gwbl ymlydde. So wedyn ni'n lli, chos begyn ni'n cael mynd cyrraedd mae ni'n position eitha dodgy. Mae'n siŵr bod y bwnd o ddigwydd bod pobl wedyn yn categoreiddio chi yr un mor farw yn fel begyn ni'n just achos bod chi'n fand ifanc wedyn. Chi'n meddwl bod yna lot o fand ifanc yn bwys lle wedyn yn cael yr un fath o bwysau neu be? Ie, yn credu bod rhaid dylai ddim bod lot o fans ifanc o bwyty. Sa'n credu dylai rhaid yn cael gael mas o assembly. Wel, mas o. Mae'n lot o'n just yn ffordd o'n gysyn mewn anghywir. Fel beth yma o'r thrys yma o'n gwybod? Wel, in major league, mwy na nawr lle, just... Fe'r mae'n cael cop-off, ti'n meddwl? Ie, that's right. Felly wedyn ti am o'r felly mae'n bod chi wedi creu'r band am rhys yma iawn, se... Ie, wel, mwynhau. Mwynhau, pop music. Ie, gawn i. Bit of fun, a felly, pham am... Wel, siarad yn bandau eraill, mae'ch cyfle chi nawr. Pwy oedd y bandau? Bych chi'n meddwl o'r bandau sydd nawr, ddim yn mynd i weithio sy'n rock Cymraeg, a bod fi'n dweud yma yn chwarae yng Nghymru. Sy'n lot o byty nawr, sy'n creu. Flaps, datblygu a pimp, fi gael. Flaps ydy'n yna? Ie, nes ymwneud â'r blyg yn creu. Felly, beth ydych dylanwadau chi ti fas i Gymru wedyn? Psychedelia, 60s. Oedd hwnna'i weld lot yn y fideo nithio chi i'r rhaglen yma. Iawn. Reit, nithio chi sesiwn y fyd Radio Merseyside, o? Do, ond chi'n newid dweud wrthyn nhw pam. Be ddigwyd am hwnna? Wel, nath ni yn fyw. Just yn straight off fyw. Yn fyw yn y studio wedyn, ie. Ie, a hwnna, wel cyn ni, o'n i ddim yn gwneud stuff yn 24 Track Studios. So, well, getting polished, like. So, o fyna, o'n i di, well, ni di fynd. But, but it's shiv, we... So, we've just got a life feeling, not with you. Less polished. Felly, pan ddech chi'n ei gorfod yn awl ma'n bydd, jyst ni wedi chwarae fe'n... Well, efo rhythm tracks, just yn live. Yn remelis yn dros o fe. Iom. A reit, wedyn, so, ddech chi'n gweithio ar chi'n sôn bod chi'n sgwennu stwff drwy amser, chi'n mynd i wneud fel album, concept album yn rhywbeth cymwyr nawr. Ie, ni'n cymru. Ni wedi mynd. Anna a Pyr. Ni'n mynd i wneud stwff da, pianos, violin, stwff. Ib drum. Ib drum, dim drums, dim guitar, wel, guitars, acoustic guitars. Ib just cael cael yn simple, ie. Dim dwi'n ffilm o'n pob yn stwff. Just fel y ffilm.